Rituko ria rero chitariki 14 omotionyoiga okabere ensengima egochengira rituko rio bwanchani nigo bona batioterere be timu ya Manchester United orosagire county ya Kisii bakoragwo no munyakero gobo Lutik Marube basangirikana hasegeta seni yokwena na manyinga ya Kisii Blood Transfusion Center eriokwena na amanyinga gochia soko konya amagima ya baye bayaganetie rituko rigario korokia obwanchani kubwatekana no kubora kwa manyinga hase okogania kurigoro kurwase abaroire kurwase chi county au echichibekaine county ya Kisii nigo bona motendere bwensemeyo yokwena na manyinga ya Kisii Nathan Maragia haenekirie buna nigo baganetia manyinga amange erigo konya abare no kugania uko asebono hegatia batioterera babeire baorokirie obuya bwabo bokwena na amanyinga yo na kuboria abantu bonsi gwesokia sobonge kogendera kwena na amanyinga bunenchire moyo kogendera korokia obwanchani nabo kogendera gokonya abare no bogima bwaba samatuko alebosi muri kitopetu machini nero gotoigorra MSM yakuru soko ensa eyamo obotiko bwara Kiro mwaka tariki 14 omotinyo kabere nekere ensengima egochengira rituko rio bwanchani rituko rero nikabatioteria be timu ya Manchester United erusagiarwa Kisii bakrowa no munyakero goba Lutik Marube basangirikana sigitseni gyokwena na manyinga gya Kisii eriokwena na manyinga mayabalia bayaganetiri tukeriga eri abanchani buna moroche abana abatiotereria gose aba fans gose supporters wa Manchester United etimu ene kabisa Kenya ngima banyara goikarero ase nyombene ne gosangiriria manyinga ya Kisii Blood Transfusion Center eyorense ya Kisii Referral and Teaching Hospital erinde tonyare kurusia manyinga tokonye abaminto ekara banyorere mebasukane para gose amaroira wao no mayete ne tukoria banchwa gose abanchani gose Valentine's Day intutwanyara goikaga korokia obwanchani boito esebalia bataimanyetie ngakere babwato boroire gose banyore chi accident intuntware konyara bwanchani boli bonde lakini bwanchani boito notobegete red etogokonya society asenchera yani yenkoro yani enchire ya Yesu kiagara yani moroche rero ni rituko ria Valentine rituko ria bari banchaine lakini ntuga etogendere temere mugokonya abana inchi esengencho chigodi weta nchibwata barwira bange batageta manyinga Wachikana no kubura kwa manyinga asokonya kurigoro kurwasa barwire kuruchi county HBB county ya Kisii nigo mutendu bwensemeyo yokwena manyinga ya Kisii Nathan Maragia ainekiri nigo baganitia manyinga mange eri gokonya abare no kugania uko mono ngwakira abantu mashabiki ya Manchester United asogo panga manaintwe koroshi gisaisi eskoba successful wikiraboni gato asangiria manyinga tari make aijia gokonya abaruire bari chibodi hawa boni gato bate shortage tubwate abantu togokonya chi county mbalimbali Transmara ngochera Rachuonyo ngochera Nyamira ngochera Kisii nyene no eregiga abandi bari ku Migori bachagiga because Kisii is a teaching and referral hospital cases chire complicated chance bino chigo chagugiga igoto teta manyinga sobonge tokonye case echigo chagiga omaete before 2 weeks before ntu anyora obokorekanu gose amanyinga nakea asenya gitari ito na kiyato segete mono tugatara chi media chito chagusi chigatoe platform andara twagokere mwachira twa mobilize abantu bajira sobonge baka baito base nombacha bali timu yensi nini ne chia Chelsea nchiacha barusiria manyinga abantu bale kuri kanisa batokonyira manyinga igo tigante babunambu ya mono si fans gose members bane mbarwe bitokyo bikebya tosegetire inyagitari to ya KTR chinja tokonya Blood Transfusion Center ikora no minto maragyo legaiga mbatokonya gose batokonya nibagenda gotokonya next istoko kora kiro mwaka every 14th of February chinga kichicho nigo egatia batioteria abaereiro byabo kwena na manyinga na kuboria abantu gwesokia sobonge na kugendera kwena na manyinga nonya neritskuria ankyo ekerukuru amanyinga talinga gose okora bobinga gwakonyira omuntu utamaiti aya tokumanyereria nga mambira ndikonyore abantu nabange okonyora baganitia manyinga na mubosikona boko bobwepara usekero kinu muntu arwarite naganiria manyinga onyora ngenya naye gwakonye tobugimanga kiemo nkwarwite no ne unity emo okonyora nga konyora manyinga nige okobera sinchira iri raisi sana igombia mona asa abantu baitu bonsipi bado ntege sendi kunya gosegeta abantu besokia sobonge banyare ko bagodonetia manyinga usikuru manyinga irinde gokonya amagima y'abantu isikogega otherwise kuruhusia manyinga ni kintu kia maana sana
inga buno mutoko cherwa mutokina buya kabisa ekarulweta amanyinga okwigubu mubiro buya kwegu kwa gusuire amarwira amangita gokonyoya kabina kurusya ya igo nko banjira abaminto mo chaso bonge muri amanyinga tokonya babiri ekero lyalinge ritukorio gochengera obwanchani nigo bono abatioterera be timu ya Manchester United kurasoro gongo rwagusi baisokire na kwena na manyinga nencheremo yogokonya bali no kwani kwa manyinga abaiga nanyarabo nigo abantu baborirwe baisokia eri kwena na manyinga eri akonye bali bayaganitie kuripotira Ensoko TV kurwase ensemeiga yo kwena na manyinga ya Kisii menya kitari na Kisii Teaching and Referral ncheretere na Pethuel Machin Yamara muri kito Pethuel Machin